Uça qarğa, quvana yaqan qarğa, Ağasını çeken qaqıldap külüşin, Kiygen eller polu fes körüş şaşacaq er kes, Taqanınca boyuncaq kezinmege baranca, Sansar hanum terekte yuvasını sekpermekte, Tevaznikni sever, elleri de pek çeber. Qarğa yan dalğa indi, Meraba, Samsar, dedi. Hoş keldiñ, qarğa hanum, buyurıñ ve canım, Musafir ol, törem boş, ettiñ göñlüñni hoş, Furundan şu bir tabaq fındıqlı tatlı qabaq. Qarğa aman yetişe, azır törge yerleşe. Sansar bir çapqalay, sıylı sofra azırlay. Fındıqlar ve cevizler, mantarlar ve demişler, Furundan şu bir tabaq, balaban tatlı qabaq. Qarğa körip sofranı, unuttı namuslarnı, Uçıp qondı tabaqa, soñ yapıştı qabağa. Yemişlerni taptadı, cevizler tıpırdadı, Sofra perişan oldı, Sansarnıñ göñlü oldı. Musafir çıqıp oynay, On aşaşı qonaq bay, Uçaca, uçaca ola qarğa, Ura başın divarğa. Qar, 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 Seniñ eviñ bana tar. Uçaca olsañ yer yoq, Artıq qorsağımda toq. Sen Sansarım, yahşı qal, Başta ev tap ol visal. Kelgenimde bir daa Kersetme qaçudağa. Nankör quş qanat kerip, Garqıldap uçıp kete, Sansar ise evinde qala, Oy tüşündirdi, Ne teşekkür, ne ürmet, Qayda qalğan nezaket? Sofra qoysañ qonaqbay, Musafir onı taptay. Ne. Ne eken de ne eken, sevin-evin tar eken, kelecek bir daa kirsetmek içün daha. Sıylamağan çağırmam, oña sofra donatmam, başta evine barsın, terbiyesini alsın.